Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti hën da regering u Saanan ku di Nationaal Ziekenhuizenraad, NZR, sindo a tafa fan. Di minister u Volksgezondheid ku du Financiën en Planning ku SZF de sö de sindo a tafa ku de sëmbë u de hati osu NZR. De fan aba de ligdakta di fëën de kai taa di möni di wan sëmbë musu paka te yu o go kandi a hati osu. A lë sö taa de hati osu feni taa de möni aki musu subi go a liba u di hii soni kodi. Gaanlanti regering ta piki köndë taa de ta mei möiti a di pisi dë u seeka hii soni buta taa probleem ná dë a di së u de hati osu. 39 lanti wookoman kisi sikou pampia kumutu a di maun u di minister u Binnenlandse Zaken, masa Bronto Somohardjo. A 31 daka u maart di soni aki pasa. De sëmbë aki kisi lei u du di lanti wooko a wan möön bunu fasi. Gaanlanti ta piki köndë taa de kë taa hibi wan lanti wookoman musu sabi unfa de ta du de wooko, en de musu du di wooko a di wan fasi kumafa a musu dë, sö gaanlanti ta piki köndë. Di computerafdeling u DNV, Directoraat Nationale Veiligheid u kabinet u president, ta wasikow hën de kai taa de ta piki köndë taa Saanan dë kwetsbaar, hën de kai taa de ogii ogii soni di ta pasa nöunöu a di së u computer soni a internet, nöö di soni dë ta pasa hia a Saanan, Saanan ko dë kwetsbaar u di pisi soni naandë. Sö de ko ku wan website taa hibi wan sëmbë di sabi wan sëmbë, ee na sö i sabi wan kamian, te kaa de ta du de soni naandë, nöö i sa piki gaanlanti. A de ten di de a u fesi takuu, nöö gaanlanti o mei möiti u feti di lo pei criminaliteit soni aki. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.